علينا لين ዛሬ እንግዲህ በጣም ደክሞኛል። በጣም ነው የደከመኝ። በጣም ከምነግራችሁ በላይ ግን ይሄንን ቪዲዮ በመሃል ቀርጬ እንኳን አደረሳችሁ ብዬ መሄድ ስላለብኝ ነው ወደ ቤት የገባሁት እና እንደዛ ነው እላችኋለሁ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ አከም ጅርቱ ከበጀምቶታ ፊ ሆርዶፍቶታ ኮበኩማ ጅርተን ሁንደምቲ ነጋንኮ ኢሲን ብራ አቀቀቡ አነስኒ ፈንዝራን ነጋ ኮዳ አማ ጀደቢ ጉዳራን ገሌሚ አማ ገነ ሆጂ ሄድቱን ኢገታ ቦር አኩማ ቤተን ኢዳዳ ሆጂን ኬኛ ሞቶዮ ምስኪኖታ ብራ ዳበቹዳ ኢሳን ሆጂን ደበርሱዳ ዋን ta'eef borummoo ormaan keenya maal akka fakkaatu kan isinitti agarsiisu ta'a. Adamaan beektu baay'ee ho'iiti, baay'ee jechuudha, baay'eedhuma ho'iiti. Ho'uma kana keessa immoo yoo hojii tokko tokko hojjechaa amma gaabara kiyya uffatee jiruudhaaf ogunnufoo maalidhaa fi anis maatiin hin qaba hordoftoota kiyyaaf immoo ta'u bagattiin isin ga'ee Eid Mubarak jechuun nan barbaada. Kanaaf taa'ee malee xiqqoo ishee naaf fudhadheenii gara hojiitti deebi'uufan ture. Akkuma argitan ijji kiyyaa diddiimatee ilaa harki kiyyaa waan fakkaatu jechuudha. እና ገሩ በገትን ስንገይ ለመላው የእስልምና እምነት ተከታዮች በሙሉ እንኳን ለረመዳን በዓል በሰላም አደረሳችሁ። ኢድ ሙባረክ ማለት እፈልጋለሁ። በዓሉ የፍቅር፣ የደስታ፣ የሰላም፣ የመተሳሰብ እንዲሆንላችሁ መልካም ምኞቴ ነው። ሆርዶስታ አበንታ እስላማ ሁንዱ መኬሰኒ ፍዩ እረዲ ቢዮዳን ኢድ ሙባረክ እትንጀቹኒን ፌዳ ከናፊ አያና ሚልኪ አንጋማችሁ ዋያኔ ከን እቲ አርገኑኑፍ ሃተኡ ከናፊ በገትን ስንጌ አያና ጋሪ ኢስን ጀቹኒን ፌዳ በጣም ነው የሚሞቀው። ባዮ ኢምቡሉቃ ነው አውሱንቴን ኢምቡሉቃ haalaan bulluqaa hin ho'a waan nan jedhuyyuu hin beeku. Bulluquu danfuu baqa waanuma volkaanoo namtu wantini ta'e jecha ani hin beeku. Karaa Eertaallee moo eessadha gara Affaar osoo ta'e akkatti jirannu ani hin beeku. Garuu Adaamaa namtu Affaar nutti taatee jirti. በጣም ነው የሚያቃጥለው ብታዩ። እኔ ደግሞ በዚህ ላይ ጥቁረቴ ደግሞ ይስባል። ተላለቅን ነው የምላችሁ፣ ተላለቅን እና እስንጀላ በዲንጅራን ቪዲዮ ላይ ገዲሳ ሂንጅሩ አረተሪ አሱማኒ ሞቶዮ ወጅሊ ነቀርቃርቲ ሪያ ኪያ እሸያ ሚንጅራ ሸንሌ ዋንጋሪቲ ጅርቲ ዋን ሸይ ገርጋሪ ሚልኮክቴ ጅርቲ እና ወኒ ወንዱምቱ ዱጋ ዱበችዳፍ ባየ ነመቡንሳ ነመገመቺሳ ከናፊ እሸን ሙአማ yoogdarte kan dhuftu taate waan isheen jittu waan irra geechi waan tokko tokko kan isinitti himnu ta'a. Maallaqa isheef deebi'ee manni isheef deebi'ee akka jireenya jiraamti jireenya namni guyyaa takka ni rakkata guyyaa takka ni argata. Isheen akkasitti fuula ishee gurraachisitii bowaa turte sun dhugaa waaqa jiraata. Osoo ishee ilaaltan amma isheedhaa moo ishee miti jechuu dandeessu jechuudha. Completely injijjiramte dhugaa completely injijjiramte. Yaanni ishee nagaadha, amma haasofti ishee nagaadha. Wanni sin ajaa'ibu immoo jechuudha እንደውም አባሆነ ብራ wajjin haasa eegalteetti jechuun ani waan jaalallee ishee duraanii waan irraanfattuyyuu natti fakkaachaa hin turre. Garuu isheen isallee dhiistee nama ishee ta'uu jechuun bakka haasofsiisaa jirti. Tarii fedhasa haa ta'u hiikkaasoo mana isaan irraa mootuyyuu tarii ni kaallee yookaan godhattu taatee hin beeku. Garuu hundumaafiyyuu baqa waanuma gaariitti jirti isin jechuun hin barbaada. Waanuma gaariitti jirti isheen sammuu isheetti deebitee nagaa isheetti deebitee qabeenyi isheef deebi'ee amma immoo bultii ijaaruuf gaafa ishee yaaddu dhugaa baay'ee namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Wayo
inuma haamummachiisaan dadhabeen sinin jedhee har'aa guyyaadhuma baay'eedhumaan dadhabee garuu dirqamaa guyyaa 6 akkasii viidiyoo isiniif gadhiisee hin beeku. Har'a garuu isin agarsiisuun hin fedha. Kanaafi hundumaafuu nagaa naaf ta'a. Baay'een isin jaalladha. Gamanumaan immoo ergaa tokkoon hin qaba. Ergaan koos maalidha? Dhaabbata tololtummaa fi tireeningi seenterii yookaan immoo leenjii kan kennu hundeeffamee jira. Kanaaf isaa keessa immoo warra miseensa ta'uu barbaadan miseensa ta'uudhaan nu gargaaraa nu bira dhaabbadha jechuun an fedha. Dhaabbanni suni kan hundaa'e inni guddaan kadhattummaan bara jireenya koo keessa gosa hojii tokko ta'uu hin qabu kan jedhudha. Mootoonsaa carraa hojii uumuu keessa qaba. Leenjii garaagaraa dubartootaaf kennu irratti ni hojjeta. Dabalataan immoo warra gargaaramuu qaban namoota harka qalleeyyii gargaaramuu qaban ni gargaara. Caalmaatti immoo dubartoota miidhaman bira dhaabbachuudhaan karaa saayikooloojikaanis ta'ee kallattii isaanii barbaachisu hundaadhaan gargaarsa isaanii taasisaa waan ta'eef warreen immoo miseensa ta'uu barbaadan dhaabbata kana bira dhaabbachuu warra barbaadan karaa toora bilbila WhatsAppiidhaan kan dhimma kanaadhaaf maqaan kiyya kanaadha. Isin gargaaruu nan barbaada, isin bira dhaabbachuu nan barbaada. Yaadaadhaan ta'uu danda'a, maateriyaaliin ta'uu danda'a. nama gargaaruuf nama ta'uun humtuyyuu gahaa waan ta'eef ሰው ለመርዳት ሰው መሆን በቂ ነው። ዘር፣ ሃይማኖት፣ ቀለም የማይለይበት ችግረኛ የምንረዳበት እንዲሁም ደግሞ ወጣቶችና ሴቶችን ስራ ፈጣሪ የማድረግ ስልጠናዎችን የምንሰጥበት ተቋም ነው። አባል መሆን የምትፈልጉ በዋትስአፕ ጻፉልኝ ስማችሁንና ልታወሩኝ የምትፈልጉትን ነገር በዋትስአፕ ላይ ጻፉልኝ። እኔም አቤት እላችኋለሁ። አብረን እንስራ። አንድ ሰው ብቻውን ይደክማል፣ ይሮጣል፣ የትም መድረስ አይችልም። ሰው ከሰው ጋር ሲሆን ነው ስኬትም ያሰብነውንም ነገር ማሳካት ከግብ ማድረስ የምንችለውና አንዳችን ለአንዳችን ካልሆንን ማናችንን ብቻችንን ስኬታማ መሆን አንችልም ማለት ነውና በጣም ደክሞኛል። በጣም ይቅርታ አድርጉልኝ። ግዴታ ኢድ ሙባረክ ማለት ስላለብኝ ነው ይሄ ቪዲዮ ልቀርጽ የመጣሁት። ቁጭ ያልኩት እንጂ ለመቅረጽ የሚመች ቦታም አይደለ፣ ጨለማ ነው፣ ላይት እንኳን ብዙ የለ። እኔ ጥቁር ነኝ፣ በዚህ ላይ ሙቀቱ ምኑ ግድል አድርጎኝ የገባሁትና የኔ ውዶች ፈጣሪ በያላችሁበት ይጠብቃችሁ፣ ክፉ አይንካችሁ፣ የፍቅር አምላክ ሁሌ አይለያችሁ። በጣም ነው የምወዳችሁ፣ በጣም ነው የማመሰግናችሁ። ህልምና ራእያችሁን የምታሳኩበት ጊዜ ሩቅ አይሁን። ፈጣሪ የልብ መሻትና ሀሳባችሁን እንዲሁም ደግሞ ለእናንተ የሚለውን ያሳካላችሁ። ለመላው የእስልምና እምነት ተከታዮች በድጋሚ ኢድ ሙባረክ። እንኳን ለኢድ ለዚህ ለታላቁ በዓል በሰላም አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ። እንዲሁም ለእስላም ቤተሰቦቼ እንኳን ለኢድ በዓል በሰላም አደረሳችሁ። አጎቴ እንግዲህ በዚህ ካየኝ እንዳይቆጣኝ ዛሬ እሱ ጋር ነበረ ቀጠሮዬ። ዛሬ ቀርቻለሁ እኔ ስራ ስላለብኝ፣ ለዛ የምናስፈጥራቸው በዛም ደግሞ አብረን ጾም እንዲፈቱ የምናደርጋቸው ሰዎች ስላሉ እዛ ነው ማሳልፈው። እኔ አጎቴ ይቅርታ አድርግልኝ እንዳትቀየመኝ፣ መምጣት አልችልም እንግዲህ እና ነገ ቀሪውን ደግሞ የት እንደማሳልፍ ፈጣሪ ያውቃል። ውሎዬን አሳያችኋለሁ። እናንተም ጸልዩልኝ። እኔም ደግሞ በየጊዜው የተለያዩ ቪዲዮዎችን ሰርቼ ወደ እናንተ መምጣት እንድችል በጣም በትልቅ ፕሮጀክት ላይ ነው ያለሁት። እንግዲህ ፈጣሪ መልካም ፍቃድ ይሁን። ወደ እናንተ ሁሉ ጊዜ በጥሩ ሁኔታ እንደምመጣ አስባለሁ እና አብራችሁኝ ሆኖ ማለት እፈልጋለሁ። አሁንም ደጋግሜ ፈጣሪ በያላችሁበት ይጠብቃችሁ፣ ሰላማችሁ ይብዛ። በጣም ነው የምወዳችሁ። ቻው። ነጋ ናፍታ ባይር ዋንስን ጫለዳ